Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Harley Quinn'i yani yırtıcı kuşları konuşacağız. Film gerçekten güzeldi. Uzun bir ara vermiştik biliyorum. Şurası hala parlıyor. Kurtulamadım bir türlü. Ama olsun. Böyle devam edeceğiz bir süre daha. Şimdi filme gelecek olursak. Film gerçekten güzel. Uzun bir aradan sonra DC gerçekten şu DC karanlığından kurtulmayı becerdi. Ben filmlerini o yüzden çok sevmiyordum DC'nin. Hep de bunu dile getiriyordum. Çok karanlık, çok sıkıcı, çok şöyle, çok böyle diye. Ama son 3-4 filmdir bunu atlattılar. Gerçekten artık zevkle izliyorum ben bu filmlerini. Harley de bunlardan bir tanesi. Şimdi öncelikle bir önceki film Joker filmiydi. Şimdi Harley geldi. İkisinde de psikolojik böyle bir allak bullak ediyor. Ama Harley biraz daha eğlenceli taraf olduğu için. Daha böyle psikolojik olarak size baskı vermek yerine daha çok eğlendirmeyi tercih etmişler. Ve ben de bu yüzden çok beğendim. Önce grafikleri konuşalım. Grafikler gerçekten güzeldi. Hani bir şeyler abartmak yerine bir şeyleri güzelleştirmek için grafik kullanmışlar. Öyle slow motion vesairelerle uğraşmamışlar. Gerçekten güzel şeylerle uğraşmışlar. İşte ışıklandırmalar çok güzeldi. Çok beğendim. Özellikle efekt kısımlarında gerçekten güzel efektler kullanmışlar. Esas kızı konuşalım. Esas kız Harley. Harley gerçekten çok güzel olmuş. Hani ben çok beğenerek izledim kendisini. Hem manitasından ayrılmış, Joker'den ayrılmışsın. Yani şehrin en güçlü adamından ayrılmışsın. Onun çöküntülüğü var. Zaten manyak bir tip. Onun bir ayrı verdiği bir psikolojik bir gelgitleri var. Onun dışında yalnız kalıyor. Böyle bir üzüntüsü bir şeyi var. Bütün millet seninle uğraşıyor. Seni öldürmeye çalışıyor. Çünkü arkanda artık koca bir Joker yok. O yüzden de Harley çok güzel olmuş. Manyaklığını da çok güzel vermişler. Ben öyle çok beğendim. Hem eğlendirmiş hem de düşündürmüş. Tabii ki filmin güzel yanlarının yanında kötü yanları da var. Bunlardan bir tanesi Witcher dizisini izlediyseniz olaylar hep karma karışık oluyor. Olay oluyor, geriye dönüyorlar, anlatıyorlar. Oradan oraya atlıyor, oradan oraya atlıyor. Bu filmde de aynı şey var ama Witcher kadar beyninizi yormuyor. Yani olay oluyor, tekrardan Harley size geri dönüyor, onu anlatıyor, olayı açıklıyor, tekrardan yerine getiriyor. Bu yüzden de hani kafa karıştırmadan ama biraz da zaman algısı biraz böyle karışık gidiyor. Zaten üçüncü kişi ağzıyla yani Harley'in ağzıyla olayları dinlediğiniz için biraz daha böyle yani ya buradaydık buraya gittik şöyle oldu hop oradan oraya gittik diyebiliyorsunuz. O yüzden birazcık kafa karışıklığı yaratıyor. Olayın en kötü yanı şu. Yani film boyunca ben şunu bekledim. Joker'le niye ayrıldıkları ya da Joker'le olay hiçbir şey söylemiyor. Bir Harley Quinn filmi ama Joker'le alakalı hiçbir şey yok. Tamam çok az küçük minnak böyle göndermeler var ama hani sonuç olarak Harley Joker'in manitası yani. Bu kızın bir şeyleri göndermesi, bir şeyleri yapması lazım. Arada sövüp bırakıyor. Böyle bir şey ben beklemiyordum ki o kadar Harley'le ulaşıyorlar. Bir Joker'in bir adamı da gelip eğlense yapsın yani bence ama olmadı. Neden ayrıldıklarıyla ilgili hiçbir fikir yok, hiçbir bir şey yok, hiçbir olay yok. Sadece kapının önüne koyuyorlar. Joker'den ayrıldık oluyor. Bu yüzden de ben biraz bu konuyu hani keşke birazcık açıklasalardı diye düşündüm ama yine de hani yani belki bir sonraki filmde hani Joker Harley kapışması olabilir. Neden olmasın? Bence olmalı. Ve yine olay Gotham'da geçiyor ama Gotham'da biliyorsunuz bir Batman var. Batman'le alakalı hiçbir şey yok. Tek bir cümle Batman geçiyor. Onun dışında hiç Batman'le alakalı bir şey geçmiyor. Bence biraz bir şeyler olsaydı çok güzel olurdu. Belki son sahnede bir Batman şöyle bir fışt diye geçip gitseydi bence güzel olurdu. Ama yine de son sahnede yine güzel olmuş yani o kadar da kötü değil. Müzik çok iyiydi gerçekten müzik sahneleri, müziklerin olduğu sahneler çok iyiydi. Aksiyonların olduğu da hani bir fantastiklik çok şu kadarcık bir şey var. Aksiyon, full aksiyon. Hiç sizi düşürmüyor. Çok güzel. Biraz böyle psikoloji yani işte çok az birazcık var. Onun dışında aksiyon full, macera full. Harley izlerken biraz Jack Sparrow modu var. Hani bir şeyler yapıyor. Aşağı düştüm oradan vurdu falan modu var. O biraz güzel olmuş. O ben çok beğendim. O yüzden Harley olmuş yani. Gerçekten o güzel olmuş. Harley'nin dışında olmuş diyeceğim ikinci bir karakter var. Arbaletli katil. Arbaletli katil de çok beğendim. Çünkü kadın kendini anlatmaya çalışıyor. Herkes ona arbaletli katil diyor. O yüzden çok iyi olmuş. Çok beğendim. Küçük kız, minnak kızı beğenmedim. Neden diyeceksiniz? Çok geri planda kalmış. Hani olayın esas karakteri o. Ama yani bütün olay o kızın olayından sonra gelişiyor. Hani olayından çok saçma bir cümle oldu ama öyle. O kız sayesinde bütün her şey gelişiyor ama kız o kadar geri falan. Bir iki bir yumruk bir şey atsaydı bari birinin bıçaklasaydı bir şey yapsaydı ama yok. Hani küçük kız deyip geçiyoruz. Filmde bir karakol sahnesi var. Çok güzel gerçekten. Ben çok beğendim karakol sahnesi. Özellikle o işte suyun olduğu dövüş sahnesi. Mükemmel güzeldi. Ben çok beğendim ama şöyle bir şey. Harley tek başına bir karakola giriyor ve alayının ağzına yüzünde işte biber gazı fırlatıyor. Bir tane silah var zaten işte boya fırlatıyor, işte çatapat fırlatıyor, bir şeyler, bütün her şeyi fırlatıyor. Ama Harley tek başına ve bütün karakol karşısında yani hiçbir şey olmuyor. Harley ağzını burnunu kırıp hepsini gidiyor.
O yüzden ben biraz orayı böyle hani saçma ama tamam sonuç olarak Harley Quinn filmi tamam saçma ama yani bir iki bir şey de olsaydı yani. Bilemedim ama zevkliydi, çok zevkliydi ama orası biraz yani o kadar da olacak yani. Bilmiyorum karakol sahnesi çok güzeldi. O yağmurlu, bak hep yağmurlu geliyor aklıma. Niye yağmurlu geliyor hiç fikrim yok. O işte suların olduğu sahne çok güzel. Bana şeyi hatırlattı. Bu Sokak Dansı 2 filmindeki son final dansında orada da yağmurlu bir şeyler var. Bu yağmur oradan zaten aklıma gelip duruyor. Hani o birazcık şey olmuş. Onun dışında yani bayağı güzel. İkisini mix yaparsak e, filmi ben dublaj izledim. Yani diyorum ben her zaman böyle şeyleri söylüyorum. Dublaj bu filmlerin bilmiyorum zevkli kılan kısmı ya. Ben bizim gerçekten dublaj sanatçılarımızı çok beğeniyorum. Çok güzel sanatçılarımız var. Buradan kendilerine de gerçekten helal olsun diyorum. Ya filmi izlerken o kadar güzel dublaj yani çok eğlendiriyorlar gerçekten. Hani belki filmi orijinal dilinde izleseydim bu kadar eğlenmezdim. Gerçekten çok güzel çeviriler yapıyorlar. Gerçekten çok güzel hitap tarzları var. Çok güzel konuşuyorlar. Ben çok beğeniyorum. Gerçekten filmi de dublaj izleyin. Öneriyorum. Yani bizden o hissi biraz veriyorlar. Ben çok beğeniyorum. O yüzden de bu tarz filmlerin hepsini dublaj izliyorum arkadaşlar. Tabii ki dizileri ben altyazılı izliyorum. İşte kendi dilinde izliyorum ama filmlerde özellikle bu tarz filmlerde gerçekten dublaj inanılmaz eğlenceli yapıyor. Ben size tavsiye ederim dublaj izleyin. Boyut olarak çok uzun ya da çok kısa bir film değildi. Yani ideal boyutlarda bir filmdi. Ben o yüzden hani sıkılmadım. Uzasaydı sıkılır mıydım? Biraz daha sıkılabilirdim. Tam zamanında bitirmişler. Tamam filmin işte girişi, gelişmesi, sonucu okey anlattık işte. Tamam hepsi okey. Şimdi esas konuya gelelim hikaye. Hikaye ne? Hikaye şu. Harley ve Joker ayrılıyor. Harley artık tek başına kalıyor. Sokaklarda kafasına göre takılıyor. Önce Joker'den ayrıldığı için bir bunalıma giriyor. İşte eve kapatıyor kendini, çok halliyor, bir şeyler yapıyor. Daha sonrasında bir sokağa atıyor kendini. Hala Joker'in koruması altında olduğunu zanneden insanlar Harley'e hiçbir şey söylemiyor. Ta ki artık Harley o başladığı yeri yok edene kadar. Ondan sonra artık Harley'in herkes peşine düşmeye başlıyor çünkü arkasında artık Joker yok. Nasıl oluyor? Nasıl gelişiyor? Dediğim gibi biraz daha Jack Sparrow modu var çünkü Harley'in hayatı böyle her şey birleşiyor. O bir şey yapıyor, oradan onu söylüyor, oradan onu söylüyor, kurtuluyor. O yüzden de çok güzel olmuş. Ben çok sevdim. Ee, Daha sonrasında şöyle bir şey oluyor. Bir aile var. Çok zenginler. İnanılmaz. Mafyanın kralı. Üf para üf böyle yani. Onlar bir elmasın içine bütün mal varlığının kodunu yani banka hesabının kodlarını yazıyor. Hangi bankada ne var? Şurada şu kadar var. Burada bu kadar var. Hepsini tek bir elmasa dolduruyorlar. Elmas için hepsini öldürüyorlar. Daha sonrasında elması bankadan alıyorlar. Kurtarıyorlar. Küçük kız bizim minnak olan var ya. Minnak olan da o elması çalıyor bunlardan ve yutuyor. Oradan sonra da olaylar olaylar. Bence hikayesi de güzel. Olaylar da güzel. Şunu söyleyebilirim. Harley Quinn bir sonraki yani ikinci filmi gelmeli mi? Bence kesinlikle gelmeli. İkinci filmde ben şunu bekliyorum. Artık Harley ve Joker bir kapışsın ya da Harley ile Joker niye ayrıldı bize öğrenelim. Hani bu da güzel olur. Hani şimdi genç bir Batman geliyor artık arkadan. Güzel bir Batman geliyor. Güzel de bir Joker yakalarsak bence bu üçlü müthiş bir ikinci film çıkartabilir. Belki bunu Batman'ı dışarıda bırakalım. Hadi Batman boş ver. Joker ve Harley ikisi bir kapışsın, bir şeyler olsun. Bence çok güzel olur. Şimdilik benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İzlemeye devam edin. Daha iyi videolarımız gelecek. Artık yayınlarımız gelecek. Oyun videoları gelecek söz verdiğim gibi. Işık problemi böyle devam edecek. Bence o kadar da kötü değil artık. Biraz daha gidiyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.